Добрый день. Снова полистал песенник и нашел там такую народную песню. Это, наверное, придумали, сочинили лет 200 назад. Мелодия своеобразная. Помню эту мелодию с детства, потому что пела еще моя бабушка, когда совсем маленький был. Слушайте. Marina, cipalgonna ferrena, da irina da marina. Jogor Sandra Mikkel kosta, unnas patkumada kosta, Jogor Sandra Mikkel kosta. Meidän köttervuutte joon, bukka driestöitas vor, meidän köttervuutte joon. Meidän köttervuutte vor, mot musikalistra sjor, meidän köttervuutte vor. Nu jag ser där vad jag ser, pushparincha om jag ser, nu jag ser där vad jag ser. Joksestikke eske on, doveri vishe menan kor, joksestikke eske on. Jare jokte else chi, shutchi birchi, shubirchi, Jare jokte else chi.